Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan gue Ubay dari Namanya Project, dan di video pertama ini gue akan bahas soal Keychron ya, yaitu sebuah merek mechanical keyboard yang lumayan lagi hype di Indonesia. Nah, di belakang gue ini udah ada Keychron K4 versi 2 yang akan gue bahas. Tapi sebelum itu gue akan bahas sedikit tentang perjalanan dari Keychron itu sendiri. Jadi perusahaan Keychron ini berdiri pada tahun 2017 ya, oleh sekelompok penggemar keyboard, tepatnya oleh 3 orang, yaitu Fab, Will, dan Sven ya. Berawal dari keluhan mereka, yaitu mereka sama-sama menyukai dengan macOS dan sama-sama tidak menyukai dengan Mac keyboard. Nah, memang pada saat itu sudah ada keyboard gaming, keyboard mekanik, atau keyboard nirkabel. Nah, tapi sebagian besar hanya untuk Windows. Sedangkan keyboard mekanik dalam konfigurasi macOS itu belum ada, belum tersedia. Nah, si Fabla yang melihat peluang bisnis itu, dia sangat yakin bahwasanya penggemar Mac lainnya juga sedang menunggu keyboard alternatif. Dan di antara mereka bertiga, mereka memiliki semua keterampilan yang mereka butuhkan, yaitu Will yang telah bekerja 1 dekade di dalam bidang produksi keyboard, dan Swen yang bekerja di desain industri selama 11 tahun, dan Fab yang memiliki pengalaman penjualan dan crowdfunding. Kemudian mereka berproses dan memulai proyek awalnya di Kickstarter dengan produk Keychron Ultra Slim Wireless Mechanical Keyboard yang di launch pada bulan Oktober 2018. Keychron berhasil mendapatkan $300.000 dalam pendanaannya, yang tujuan awalnya hanya $10.000. Dan ternyata mereka benar tentang penggemar Mac yang mencari keyboard yang lebih baik. Sampai saat ini Keychron telah menjalankan 8 proyeknya di Kickstarter dan sukses dengan total pendanaan kurang lebih $5 juta ya. Ya kalau dirupiahkan yaitu sekitar 72 miliar ya kurang lebih. Nah, itu sedikit histori dari Keychron ya. Mungkin baiknya ada video khusus untuk itu. Sebelum gua lanjut, untuk support channel ini kalian bisa klik subscribe dan nyalakan loncengnya supaya kalian dapat notif ketika ada video terbaru dari kami. Nah, oke, lanjut aja kita bahas tentang keyboard Keychron K4 versi 2 ini, apakah bagus dan layak untuk dibeli. Dari banyaknya produk Keychron, gue lebih suka dengan K4 ya. Alasannya gue suka dengan desainnya yang penuh dan gak ada space kosong. Nah, keyboard ini punya layout 96% atau full size compact, yang dimana punya total key yang hampir sama banyaknya dengan keyboard full size, tapi punya key yang didepet-depetin supaya lebih compact dibandingkan dengan keyboard full size biasa. Selain itu, aksen oranye yang ada pada key escape dan key control backlight itu terlihat bagus ya, dan bikin keyboard ini nggak terkesan ngebosenin kalau cuma warna abu doang. Tapi untuk kalian yang nggak suka, kalian bisa ganti dengan warna abu-abu yang juga dapat di paket pembeliannya. Nah, untuk keempat versi 2 ini ada beberapa pilihan variasi ya, ada single white backlight, ada RGB backlight, dan juga ada RGB backlight aluminium. Nah, untuk tipe switch, kalian bisa pilih Gateron non hot swap ataupun yang hot swap. Nah, kemudian untuk pilihan switch ada red, blue, dan brown. Untuk build quality gue rasa cukup solid ya. Yang gue review ini framenya plastik yang sudah gue custom menggunakan bezel warna putih ya, agar lebih cantik dan selaras dengan kabel coil mechanical yang custom sendiri. Lumayan rapi lah ya. Nah, pilihan frame aluminium juga menurut gue nggak begitu penting ya, karena kebutuhan gue untuk keyboard PC yang hanya diletakkan di atas meja, nggak dibawa-bawa dan sering dipegang seperti handphone yang bisa sesekali saja jatuh gitu. Nah, frame aluminium juga nggak berpengaruh dari sisi build quality-nya dan typing experience-nya, kecuali casingnya full body aluminium mungkin ya, dan mungkin juga bisa mengubah build quality dan typing experience-nya. Material keycap ABS ya, yang katanya sih warnanya cepat pudar ya. Gue udah pakai ini selama 1 bulan dan belum ada masalah dengan pudaran warna print di keycapnya ya. Tapi mungkin untuk 1, 2, atau 3 tahun lagi ya, menurut gue sih nggak masalah ya, dalam penggunaan jangka panjang yang mungkin kita bisa bosan dengan warna keycapnya, jadi tinggal ganti aja dengan keycap yang kalian
Untuk pengaturan koneksi berada di samping ya, kalian tinggal geser aja. Di situ ada dua kontrol switch. Yang bagian bawah ini untuk connect menggunakan kabel atau connect menggunakan Bluetooth, dan kemudian bagian atas itu ada pilihan Windows, Android, dan Mac. Nah, kemudian bagian bawah ada dua kaki yang bisa kalian adjustable ya, mau pakai yang kecil atau yang besar ya. Kalau gue sih terbiasa pakai yang besar, lebih enak gitu ya untuk kerja. Nah, karet di bawahnya juga solid ya, nggak mudah goyang pas lagi dipakai. Nah, kemudian K4 versi 2 ini Bluetoothnya sudah 5.1 ya, upgrade dari adiknya yang K4 F1 yang Bluetoothnya masih 3.0. 5.1 tentunya lebih bagus lagi konektivitasnya, dan fleksibilitasnya juga lebih tinggi. Nah, kemudian keyboard ini bisa connect ke 3 device ya tentunya secara bergantian dengan menekan Fn+1 tekan selama 5 detik ya. Nah, untuk ke device selanjutnya kalian tinggal pilih 2 atau 3. Nah, ini tentunya sangat memudahkan ya untuk orang yang punya banyak device gitu ya, hanya dengan satu keyboard kita bisa connect ke 3 device secara bergantian. Untuk kapasitas baterai besar ya, yaitu 4000 mAh, yang diklaim itu bisa bertahan 240 jam, tetapi dalam keadaan lampunya mati. Ya, selanjutnya di paket pembelian kita dapat 5 keycap tambahan yang ini bisa untuk Windows atau Mac ya, dan kemudian satu keycap puller, kemudian satu switch puller, dan kemudian kita dapat satu kabel USB Type-C yang lumayan solid ya. Kita ke kesimpulan, apakah keyboard Keychron K4 versi 2 ini bagus dan layak untuk dibeli? Keyboard Keychron K4 versi 2 ini dibanderol dengan harga 1,4 juta ya. Menurut gua sih ini mahal ya, untuk gue yang terbiasa beli keyboard ya mentok di harga 300.000. Tapi kalau kita ngelihat dari segi build quality, kenyamanan dan ketahanan jangka panjang, yang kemudian dari segi customisasi, yaitu menurut gue sih layak untuk dibeli karena ini mechanical ya, tentu saja ini lebih enak ya, lebih nyaman untuk bekerja ataupun bermain game ya. Yang kemudian untuk ketahanan jangka panjang juga oke ya, karena keycap dan switchnya bisa diganti ya. Untuk Bluetooth sudah 5.1 yang tentunya fleksibilitasnya lebih tinggi ya, dan bisa connect ke 3 device secara bergantian. Nah, versi RGB backlight yang kita bisa ganti sesuai dengan suasana hati. Untuk koneksinya juga kita bisa menggunakan kabel ataupun tanpa kabel. Kesimpulan gue ya, jadi keyboard ini menurut gue layak dibeli ya, sesuai dengan kebutuhan gue yang menginginkan kenyamanan saat bekerja. Oke, begitu saja ya untuk video kali ini. Untuk support channel ini kalian bisa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya supaya kalian dapat notif ketika ada video terbaru dari kami. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Gue Ubay dari Namya Project mohon undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.